Hola amigos, yo soy DJ López de Uruguay y estoy pasando aquí para hacer una invitación. Sábado 4 de agosto vamos a estar en El Parador en una noche latina, una noche con mucho reggaetón y tequila. Así que vayan invitando a sus amigos para una noche diferente, una noche única. Sábado 4 de agosto estamos llegando para hacer temblar tapes y tú no puedes esperar. Sábado 4 de agosto, noche latina en El Parador. A Associação São Miguel promove neste domingo, 5 de agosto, mais uma edição do Brechó Beneficente em prol da entidade. Todas as peças serão vendidas pelo valor de R$ 1,00 cada. Roupas e calçados masculino e feminino, adulto e infantil em ótimo estado. O brechó será realizado na sede da Associação na Rua Gerson Moreira da Silva, das 9 horas da manhã até as 5h30 da tarde.